Аныҳәатә церемониа аартын Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә гимнқәа рарҳәарала. Виачеслав Гладков Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩыс дҟаҵан рашәара 26 рзы. Иара ари амаҵзура аҭыԥ аҿы Михаил Шургалин диԥсахит. Аусмҩаԥгатәаҿы ажәахә иман дықәгылеит ҳҳәынҭқарра ахада. Бадра Гәынба Виачеслав Гладков идиныҳәалеит. Инаҵшьны иазгәеиҭеит ари амаҵзура аҭыԥ аҟны аԥышәа змоу аҳәынҭқарратә усзуҩ, апрофессионалтә дипломат иаҭара, ҳтәылақәа рыбжьара аидгыларатә еизыҟазаашьақәа аринахысгьы рырӷәӷәара ишацхраауа. Виачеслав Владимир-иԥа, ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҳәынҭқарраҿы Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәаҩ инапынҵақәа рынагӡара шәахьалагаз. Ҳара ҳзын акы аҵанакуеит аҩызара ҳзызуа аҳәынҭқарра ахаҭарнакс дахьаашьҭу аԥышәа ду змоу ауаажәларратә усуҩы. Агәра ганы сыҟоуп, шәара шәдипломатиатә усураҟны Аԥсни Урыстәылеи реиҩызара, русеицура реизыҳәҳара ишазкхо. Аҵак ду змоу абри аус аҿы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара. Виачеслав Гладков иакәзар, иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ихьыԥшым ҳаамҭазтәи демократиатә ҳәынҭқаррак аҳасабала Аԥсны аҳәынҭқарра шәарҭадара аиқәырхареи иҭышәынтәаланы аҿиареи рзы Урыстәылатәи Афедерациа имҩаԥнаго аполитикатә хырхарҭа ԥсахрада ишымҩаԥысло атәы. Ваше превосходительство, уважаемый Бадра Зурабович, господин президент Республики Абхазия, приветствую вас и имею честь вручить вам верительные грамоты, которые подписаны президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным и утверждающим меня в качестве чрезвычайного и полномочного посла Российской Федерации в Республике Абхазия. Также вручить отзывные грамоты на моего предшественника. Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Асҭамыр Кациа Бадра Гәынба инапаҿы ииҭеит агәраргагатә шәҟәқәа. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит аиҳәынҭқаррак ҭоурыхла аиашьаратә еизыҟазаашьақәа шрыбжьоу, азеиԥш лахьынҵеи аҳаҭыр еиқәҵареи акыр шықәсатәи аидгылареи шьаҭас ишрымоу. Хымԥада, ҳара Аахыҵ Уаԥстәылеи ҳареи иҳабжьоу аҭоурыхтә, уи кыр зҵазкуа хырхарҭоуп. Убри аҭоурых иақәшәо аусеицура анагӡара алшара ҳазегьы еицҳалшароуп, избан акәзар, ҳара иҳамоу аҭоурых аиқәырхара, абызшәа аиқәырхара, аԥеиԥш азхәыцра, ари азҵаара ихадароу усуп Аахыҵ Уаԥстәыла ауаажәлари Аԥсны аҳәынҭқарра аус аҿгьы. Ишәзеиӷьасшьоит ари аус аҟны ақәҿиара дуқәа, аманшәалара шәнапы злашәкыз аус аҟны. Официалтә усмҩаԥгатәаҿы дықәгылеит Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩгьы. Асҭамыр Кациа инаҵшьны иҳәеит ҩганктәи русеицура ишацҵахо. Уважаемый господин президент, для меня великая честь вручить вам верительные грамоты, удостоверяющие моё назначение чрезвычайным и полномочным послом Республики Южная Осетия в Республике Абхазия. Позвольте передать вам и всему братскому абхазскому народу самые тёплые слова приветствия от руководства и народа Южной Осетии. Наши народы прошли сложный, но достойный путь к свободе. Сегодня нас объединяют не только общие ценности, но и стратегическое партнёрство, скреплённое дружбой и взаимопомощью. В своей деятельности на посту посла я буду стремиться к дальнейшему развитию и углублению межгосударственных отношений, координации усилий во внешней политике и укреплению союзнических отношений с Российской Федерацией во благо наших стран. Благодарю за тёплый приём и выражаю уверенность в успешном сотрудничестве. Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ ҿыц Асҭамыр Кациа 2025 шықәса нанҳәамзазы зыԥсҭазаара иалҵыз Олег Бациев имаҵзураҿы диԥсахит. Асҭамыр Кациа цҳаражәҳәаҩыс иҟаларазы аусԥҟа напы аҵаҩын хәажәкырамзазы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.